My country people, another one, e don set, e don happen. This matter don dey strong o, my people. This one, the information guys wey dey hit our table. This particular one, e too strong, eh? E too strong for Judy Obasi, my people. As dem really talk am say, the wicked shall never go unpunished. It's not a small matter o. Our beautiful mommy, Barrister Josephine Edochie, the mother of our actor, don finally do the unthinkable to Judy Ekwesu, the only woman that carry award of husband snatcher. Other of her mates, other of actresses, dem dey carry better award, but this woman choose to carry award of husband snatcher, and she is so very proud o. She is so very proud, comfortable, say she carry award of husband snatcher. What a shame and disgrace, my people. The information guys wey dey reach our table now, my people, eh, e strong, eh? Konkoroko kakaraka. It's not a small wahala o. I so much love the way the Edochies now take dey give this woman woto woto. As all of them don reject this woman, even go reach the people wey dey support their brother before from the initial time, all of them, they don join their brother. They don join our beautiful Queen May. As they take reject this woman from A to Z, my people, e no get part two. Wetin na wetin our beautiful mommy, Barrister Josephine Edochie, now I come tell una so. Una know say the other day we hear say our legendary actor call May. Dey tell May Edochie a lot of things. Dey tell am the promise wey im give May Edochie father when May Edochie father was alive. Dey use that opportunity take dey beg May that e no want make all those promises make e just go like that. Na im people, the online in-laws, come dey tell Pete say, when your pikin come dey drag this innocent woman, dey pour a lot of allegations for her head. Dey drag woman wey dey mourn her son that time. You no remember all those promises. When you even come out, come talk for this social media space, say Solomon for inside Bible, he marry a lot of wives. That you no be your pikin be the first man to dey marry second wife. After when the online in-laws don give our actor, our legendary actor, woto woto, tell May say make e no listen to all those things. Say na just to take get May Edochie, na im be all those things. Na im May Edochie come send her kinsmen the message wey our legendary actor give to them. As Pete now come see am say, e no dey work o. E no dey work. Now he come beg him wife, Josephine Edochie, make she abeg. That she know say May Edochie dey very, very close to her. That May dey listen to her. May and Josephine Edochie, they be five and six. From this beginning of this whole saga, this woman, Josephine Edochie, always fights for the truth. She always speak the truth. So now Josephine Edochie come need to call May. My people, as he call May, he come promise May say, you see this woman, Judy Austin, that she's going to pay for all the evil things she did to her and to this family. That Judy Austin will never go scot-free. That she will never, never forgive this Ekwesu Mami Water. He said Josephine Edochie come tell May say, Judith Austin and him mama, he no know wetin he do them when they take swear say they want destroy her family. So my people, about wetin Judy Austin do yesterday, guys. Anyway, before I will continue with this gist, I want to quickly welcome my subscribers, my wonderful viewers all over the world. Thank you all so much for the outstanding support. God bless you massively. We don't take your love, your support for granted. People wey dey share our videos, wey dey like, wey dey comment. God go bless una well well. Cherish your pockets. If you never subscribe up to this moment, abeg, make you smash the red subscribe button and turn on your notification bell. In that way, you will be notified anytime we drop any interesting video like this. God bless you all as you all do so. My people, it's not a small matter o. It's not a small matter. They say Judith Austin don dey receive her own fire. She don dey receive her own woto woto for as she dey alive now. She don dey receive her own punishment. Like, Judy Austin is receiving fire. Fire, fire, fire is what she is receiving. Physical and spiritual. Now wey Josephine Edochie don call all of his children, all of her children concerning this woman, warn our actor to stay clear of this woman. That wetin Judy Austin know, she no know am. Wetin Judy Austin know, that the family no know am. Wetin Judy Austin mama and her family know, this family, they no know am. That this family was so peaceful before she came. What she did yesterday that shockalize me, say, una wey dey talk say na husband he marry, na man he marry, e no kpai person. Some of una dey talk say no be only our actor be the first man wey dey marry second wife. Make una listen attentively. You see marriage wey family no support, marriage wey you dey no get rest of mind, no get peace of mind. You dey build your happiness on top of people tears, all in the name of marriage. I don't call that marriage. Marry wey you marry somebody's ex-wife, you took her away from her husband's house. You brought her into your space, dragging, fighting your first wife. Where that kind thing for dey happen? They use second wife, sorry, second hand, take dey pursue your original legit wife. Marriage wey you marry, e never reach 1 year. Your first son, e kpai. Your first son, e bear RIP. Then after 3 weeks, wey your first son take bear RIP, you come out with the woman, dey dance skelewu skelewu, dey dance azonto, dey dance alanta, dey do nonsense for the media area. Some people dey inbox me, dey say, no be our actor fault. I want to use this medium to ask the general public. General public, na una get this question. Abeg, make una answer am for the comment section. Which person fault? Which person fault? If no be our actor fault. Our actor is the one that go for her. Our actor is the one that introduce her to we the online in-laws. Our actor is the one that said, Judy Austin Obasi, AKA leftover food, is the woman that gave her peace. Is the woman that make him be alive. But now our actor no come be like person wey dey alive again. E come turn opposite. So Josephine Edochie dey beg May, say make she abeg. Say she don join her husband beg this woman. Make she take this matter as family. Make she know say Judy Austin is the one manipulating her son, our actor. That is, her son was never like this before. That even she, kpakpakpa sef, our actor, no dey even dey listen to am anymore since when this woman take enter his personal space. In this life, we have to be very, very careful. We have to be very, very careful with the kind of people we allow into our personal space. I wish our actor no go look third leg. I don sure say he go for see himself for this mess wey him dey right now. As me and you dey talk like this so, our actor and Lynx Edochie, dem never dey agree. Dem never settle the differences. Dem no dey pass the same road. If our actor dey pass this road, Lynx Edochie, e no go pass the same road because of Judy Obasi, because of leftover food. Our actor bring a lot of disgrace to himself and to this family by bringing somebody's ex-wife. In case if una dey forget, say Judy Austin was a married woman, married woman with two kids. Na somebody wife, na im Judy Austin be. That is the main koko here. Na all those things dey make people dey give this man woto woto because he went and married somebody's wife, in case if una forget. Because some people dey forget say na somebody wife, na im our actor go kolobi. Now, my people, wetin una want make this woman now come do? As Josephine Edochie don put mouth for this matter, make una drop am under the comment section.